Hello everyone, this is another episode of English Chitchat ฝึกฟังภาษาอังกฤษ 90% where I speak 90% in English so you can practice listening and interacting in English here only at ฝรั่งอังมอสวัสดีค่ะ Hi there everyone, it's Monday at 9 p.m. and I'm here right on time. Hi.Are we here? Oh yes, we are here. Okay. Hello, ladies and gentlemen. Welcome to another episode. For every episode of English Chitchat, you and me, we are going to temporarily forget all the fear of making mistakes and just trying to use English because I myself always make some mistakes. So English Chat is number one for me. Yeah, this is for me. To get over my fear of making mistakes. And number two, hopefully it can help you get over your fear as well. And to see that we can talk, we can communicate, we can understand each other just fine. Hi สวัสดีค่ะ yeah you're the first okay หนุ่ม welcome all right okay we had a very productive speaking session today looking forward to the next one สวัสดีค่ะคุณชายใช่ไหมคะคุณชายทีคุณเสียฤทธิ์โอ้ว้าวคุณกมล hi from YouTube คุณ Tammy yeah hello คุณแอร์ทัศน์ hi hello โอเคคุณ BTS World wow we got an army here โอเคคุณมดดำ hello คุณวันนี้ยิ้มจนเมื่อยปากไปหมดเลยโอเคคุณพ่อพี hello คุณปุ๊กลูก hi พี่แก sorry โอ้ต้องยิ้มไม่พอBut miss you so much, so much. Let's talk afterwards. Okay. Hello, Emmy. Wow. Okay. คุณอันหัวลิม right? Hello. All right, ladies and gentlemen. Today we have a very interesting topic to talk about, and that is about how to say things more politely.or how to speak English more politely. I think this is one of the most requested topic. Requested คืออะไรคะถูกร้องขอเข้ามาเยอะ I think yeah from the very beginning like we are quite scared not scared but yeah we are afraid that if we say something it might sound too harsh and impolite so we want to make sure we speak politely and professionally, right? We don't want to offend anyone. So how to sound more polite? Now, let me ask you a question and you can say yes or say no, yeah? Have you ever struggled to find the right or polite words to say? Yes or no? Let me know in the comment. Yes or no? Have you ever struggled finding like, oh, what should I say? Or maybe you have the word, but you feel like it's quite harsh, blunt, impolite? Anything? Have you ever struggled? Yes or no? Definitely คุณนัทกรนัทนกร definitely คุณ Sugar said yes okay BTS World said yes that's so hard I know right Me too. That's hard for me too. So I think for a lot of people, both on Facebook and YouTube, can kind of agree. I think literally everyone. Literally. We just taught that. Okay. So yeah. I think it's quite challenging, tricky problem for many of us that want to speak English. เราอยากพูดภาษาอังกฤษนะ But sometimes we're afraid that we might say something that it's impolite or something not very nice to say and might offend someone, right? So there are many ways to soften your message in English and make it sound less harsh คืออะไรคะ harsh, blunt, impolite, or rude
right harsh มันก็ห้วนๆเนาะ blunt ก็คือทื่อๆ yeah impolite maybe it's not polite yeah impolite means not polite right so sometimes we are scared that we might say something like that because we couldn't find the right words right so there are many ways that you can soften that and make it more polite and formal right and one of the ways anybody can guess how to do that any guesses how to do that of course there's something like using เปลี่ยน can เป็น could ตอนคุณครูตอนสมัยมัธยมก็สอนนะคะ can เป็น could shall เป็น should will เป็น would or I want to เป็น I would like but still it's not really that polite as much as we want right so that's why there is another thing that I want to talk about today yeahมีอันนึงที่อยากที่จะเป็นเหมือนเทคนิคก็ได้หรือว่าเป็นชุดคำศัพท์หรือเป็นคอนเซปต์ก็ได้ที่ทำให้เราถ้าเรารู้จากสิ่งนี้แล้วเราสามารถที่จะหาแหล่งข้อมูล search อันเนี้ยใน Google เราจะหาคำที่สวยขึ้นดูเบาลงดูไม่ตรงมากนักนะคะ it is called euphemism yeah euphemism yeah let's see the what's that called the pronunciation together euphemism pronunciation oh ไม่ดัง euphemism โอ้ไม่ดังeuphemism euphemism okay so what is euphemism any guess มีใครเดาได้ไหมคะ euphemism or you can Google it right now or no don't leave the live what is euphemism any guess เคยได้ยินไหมคะ have you heard ใช่ครับใช่เปลี่ยน can เป็น can เป็น could shall เป็น should but มันบางอย่างมันก็ยังไม่ได้นะ but still it's not really but sometimes it sounds formal บางครั้งมันก็ดูเป็นทางการแล้วนะแต่ทางการแล้วก็ formal and polite are not entirely the same thing ไม่ใช่ว่าทางการแล้วจะดูเบาดู soft ดู polite เสมอไปแล้วก็ไม่ใช่ว่า informal หรือไม่เป็นทางการแล้วจะ rude หรือว่าไม่ polite เสมอไป so formality and politeness maybe not exactly the same thing ความสุภาพกับความเป็นทางการไม่ได้เหมือนกันเสมอไปนะคะไม่ได้เหมือนกันเสมอไปyeah exactly or adding please help me or it's like help me like please help me so it sounds better right okay yeah but this is using different words or different phrases euphemism อันนี้เอามาจาก Oxford Languages Dictionary นะคะเขาบอกว่า euphemism is a mild or indirect word or expression substitute คือทดแทนเอาไว้ใช้แทนนะ for one considered to be too harsh or too blunt when referring to something unpleasant or embarrassing คือ there's like situations and we're going to talk about it there's situations or topic or concept that might not be easy to say with the main words the usual words that we use so we have a replacement มันมีคำที่ใช้แทนให้มันดูแบบสุภาพดูเบาลงดูอ้อมดูไม่แบบตรงๆไปเลยจ้าso that's called euphemism yeah euphemism เป็นคำที่เอาไว้ใช้ทดแทนคำหรือว่า topic อะไรบางอย่างที่มันอาจจะดูห้วนๆดูแรงดูตรงเกินไปก็สามารถใช้คำนี้ทดแทนได้นะคะ so today I'm thinking of making it more interactive today อยากให้มันแบบมีความโต้ตอบกัน you and me we get to talk this is live anyway so what I want to do is how about I give you the word นะจะมีคำศัพท์ให้ว่าคำนี้อาจจะเป็นคำที่ดูตรงๆดูห้วนๆ and then you guess what is the alternative คือทางเลือกนะคะ or euphemism or the polite words or the soft indirect version of it sounds good are you ready
You ready to play this game with me พร้อมเล่นเกมไปด้วยกันไหมคะI'm gonna give you a word maybe it's a little harsh or maybe just informal yeah and then you try to guess type it in the comment down below ให้ทุกคนเขียนในคอมเมนต์มาว่ามันน่าจะมีวิธีการพูดที่ดูสุภาพขึ้นกว่านี้ได้ยังไง ready if you're ready please comment ready so I know you're ready จริงๆคือเรียกร้องความสนใจ good ready okay all right we're going let me check 1 second oh I'm hearing myself speaking okay ready let's go the first word is poor oh she's poor he's poor they're poor people of course it's not a bad word ไม่ได้เป็นคำหยาบอะไรนะแต่ว่ามันก็ดูห้วนๆตรงๆ what are the other ways what are the other words that you can say instead of poor what are the other words oh that's a good one oh low income that's a good one that's really good one okay anything else okay we have less money right we have poverty is like ความยากจนyeah it's a good one it's a really good word poverty is ความยากจน so it's a noun form of poor yeah noun form of poor oh this word is also interesting sufficient means enough insufficient means not enough so insufficient resource something like that right insufficient money Noom is a fast learner yes we just talk about it underprivileged so yeah revealing the answer so there are other ways to say this you could say economically disadvantaged that's one way of doing it and writing เนาะเวลาแบบเราเขียนแบบเช่นงานวิจัยหรืออะไรที่มัน academic หน่อยๆถ้าเป็นภาษาเขียนอะไรเงี้ยค่ะก็อาจจะใช้คำนี้ได้ economically disadvantaged เนาะ disadvantage ก็คือแบบอาจจะเขาเรียกอะไรดีอะเสียประโยชน์เสียเปรียบ economic is like what ทางเศรษฐกิจเนาะก็อาจจะมีความเสียเปรียบทางเศรษฐกิจ or something like that so of course they earn less yeah they earn less low income is another thing means รายได้น้อย something like that or something that we just talked in the speaking session just now is underprivileged so privilege is when you have like สิทธิพิเศษอะไรบางอย่างเนาะ you have certain gifts you have certain opportunities at hand yeah underprivileged means you have less of opportunities ก็ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือด้อยโอกาสประมาณนี้นะคะ so that is a word poor you can use economically disadvantaged low income underprivileged something like that okay ready word number 2 is rich what are the alternatives for saying someone is rich rich มันก็ไม่หยาบตรงไหนมันไม่ได้หยาบนะ it's not like impolite but you just say like oh she's rich it's okay but it's yeah sometimes saying someone is rich or maybe it's a little blunt มันอาจจะแบบว่าคนโอ้ยนี่มันรวยโอ้ยบ้านมันรวย or something like that it's okay but when you're using in a formal situation you want to be less direct less blunt how do we say it rich โอ้โหทุกคนเก่งมากเลยอ่ะwealthy yes exactly ooh, this is a really good word abundant ก็คืออุดมสมบูรณ์เนาะwealthy prosperous there's a word prosperous that's really good privilege may not only be the yes and may not only be the money but also power social status or something like that yeah billionaire yes high income yeah
Another interesting word is well off เนาะก็คือแบบมีฐานะดีนะคะ high economic status that's a really good word high income yes exactly okay so these are some of the words that you can use maybe you can say someone is well off or her family is pretty well off or instead of her family is rich you can say it it's not wrong it's not rude but well off is a little bit more มีฐานะอาจจะรวยเขารวยก็เป็นเขามีฐานะ yeah or wealthy yeah wealthy ก็คือมีความมั่งคั่งจริงไม่ได้ต่าง okay word number 3 unemployed or jobless ก็คือตกงานนั่นเองค่ะ what are the other words that you could use to describe someone who doesn't have a job right now ก็คือตกงานทำอะไรอยู่ตกงานอยู่ a little bit sad what are the other ways that you can say this interesting what are the other ways that you can use to say unemployed jobless I'm unemployed right now so sad good one job seeker I like this one yeah looking for job right or looking for the new job okay finding a job looking for the job ชอบอันนี้ yes we're gonna talk about that yes คุณ Pony between jobs yeah when you say someone is between jobs means they are in the process of going from one job which they already quit the job to another job so you could say between job yeah between job okay all right or unoccupied interesting unoccupied occupy means it's full right unoccupied means I'm not occupied I'm not busy or there's nothing going on right now you could say yeah yeah or job hunting I'm doing like I'm hunting yeah I'm in job hunting or something like that yeah อะไรอ่ะพี่เมีย dust researcher วิจัยฝุ่นเนาะเตะฝุ่นเนาะ is it interesting okay yes you could say something like that between jobs out of work looking for job I'm hunting for new job I'm looking for a new challenge or something like that but if you were to describe he's in between jobs or he's between jobs he was between jobs then so he decided to become a freelancer instead of saying he was unemployed or he doesn't have a job so he was between jobs means กำลังอยู่ในระหว่างงานหนึ่งไปอีกงานหนึ่ง yeah you could say that the next word is cheap ที่แปลว่าถูก yeah cheap มันถูกแล้วมันไม่ดีตรงไหน what's wrong with being cheap well cheap has a little bit of negative connotation คำนี้เท่มากเลยนะฮะ connotation แปลว่าอะไรคะ connotation บอกว่าเรียนกับฝรั่งอังมอนี่มีคำเท่ๆมาแล้วนะฮะconnotation is actually can you see this connotation is like a second meaning yeah for example the word fire fire could be real literally fire like yeah the fire with when you need to heat things up, right? Or it could be the fire in me, like the passion, the energy, something like that, right? So this is called a second meaning. So cheap is it has a little bit of negative connotation มันมีความหมายแฝงที่อาจจะไม่ได้ไปในแง่บวกเท่าไหร่นักคือถูกในลักษณะที่อาจจะดูแบบquality น้อย a little low quality or when you say someone is cheap you're cheap she's cheap it means they are like stingy ขี้งกไม่ยอมจ่ายตังค์อะไรง่ายๆ or something like that so cheap เฮ้ยเก่งจังเลยอะinexpensive low price that's a good one low price reasonable price เนี่ยใครทำ
if you use English at work I think you would have these words in yeah there's so exactly 100% there's so many of them fair price low in price yeah special price or something like that instead of saying this product is so cheap it doesn't sound really convincing to buy it best price yeah affordable is a really good word affordable หมายถึงราคาเอื้อมถึง afford เป็นคำที่ไม่มีในภาษาไทยเหมือนกันเนาะไม่มี I don't think so afford to be able to afford something is mean you have enough money or you can buy it you have the ability to buy something I can't afford an apartment in สุขุมวิท for example ก็จะซื้อไม่ได้ก็คือหมายถึงฉันไม่มีความสามารถในการซื้อสิ่งนี้ได้ so affordable means you can afford it ก็คือเธอราคาเอื้อมถึงนะจ๊ะเฮ้ยมันไม่ได้ถูกแบบไม่ใช่ว่าดีนะแต่มันราคาเอื้อมถึงคุณสามารถซื้อได้นะครับ inexpensive exactly not expensive inexpensive low price economical exactly สุขุมราคาคุ้มไม่ใช่ราคาถูกราคาคุ้ม yeah so yeah you could say something like this is economical yeah oh it's the most economical car in the market or inexpensive ไม่แพงไม่แพง affordable เอื้อมถึงได้ราคาแตะถึงได้คุณภาพดีมากแต่ว่าคุณก็สามารถซื้ออันนี้ได้ yeah the next word is pay เป็น adjective นะคะเป็น noun นะเป็นค่าจ้างถ้าแปลเป็นไทยก็คือค่าจ้าง oh I haven't received the pay yet or yeah I didn't get the pay I don't know I'm not sure about the pay something like that pay ค่าจ้างมันก็อาจจะแบบเดี๋ยวเราโอนค่าจ้างให้นะ it's a little like so what can you say instead of payใช่ exactly คุณโจจับต้องได้จับต้องได้จับต้องได้ reasonable price or something like that income income แต่income มันจะเป็นเหมือนคล้ายๆรายรับเนาะแต่ก็ได้เหมือนกันค่ะ wage this is a really good word wage yeah wage is kind of like a salary right okay we have earning could be as well payment okay salary married interesting became very interesting there's a okay compensation yes compensation exactly so something that you can use wage income earnings all these things แต่ถ้าเราพูดถึงแบบว่าได้เอาไปให้คนอื่นหรือเป็นของคนอื่นบุคคลที่3 you could say salary wage something like that or if it's like one time per project or something like that เราใช้ค่าแทนที่จะเป็นค่าจ้างก็เป็นแบบเงินเดือนหรือค่าตอบแทน compensation for example I'm not sure but maybe some of you have been to conferences or you need to speak at the conferences or you need to join a certain project and they don't do monthly salary for you right they give you one at a time or if you are a freelancer they usually call it compensation means they compensate your time your energy your talent for doing something ก็เป็นเหมือนค่าตอบแทนนะคะ word number 6 is to fire people อันนี้ก็เป็นอีกthird meaning right to fire someone ก็คือไล่ออกแทนที่บอกว่าไล่ออก what are the other ways that you could say to fire people ไล่ออกไล่ออก what can you say oh yeah พี่เก๋ exactly you could of course you could but terminate is also fine yeah terminate is yeah exactly terminate the contract or terminate the deal or something like that this is a very interesting word lay off to lay off someone or they were laid off or something like that yeah
อันนี้เป็นการ it's the action of firing someone else ก็คือ the company fired people or the boss fired their team members or something like that okay what would be the more polite way to say yeah so there's something that you could use for example to let someone go they have been let go or something like that to let people go let the person this position go or to lay someone off or to lay people off yeah ถ้าเกิดif you listen to the news or you read some articles you might have seen this word like lay off so and I think it's being used really quite commonly to lay people off yeah word number 7 going a little bit quickly to quit something to quit the job to quit ลาออกเลิกไม่เลิกทำเลิกI quit this job a little bit blunt a little bit harsh right so a little bit more polite version of to quit the job or to quit the work how could we say it? To quit good luck bro it's kind of like bye I'm out oh yeah you could say out to be out of something right yeah the contract is terminated or coming to an end that's a pretty good one yeah you can use the word resign exactly to resign ก็คือแบบลาออกเนาะลาออกor you can say you leave the job leave the company or leave the position I'm doneพอๆกับ quit เลยเนาะI'm gonna get out or something like that so yeah you can use a word like to resign เป็น verb เหมือนกันนะคะ or you could say to leave the company to leave the position to leave the team to leave the job yeah okay another interesting thing yeah I want to know this I used to say this and I said she is pregnant and it sounds a little bit weird to me so what are the other ways that you could say oh look at my friend she's pregnant or like wow look at you or like oh my wife is pregnant it's not มันก็ไม่ได้ rude อะ it's just maybe not yeah maybe people don't say that in a more formal situation or something like that pregnant what are the other ways to say pregnant have a baby yes มีน้องถ้าเป็นภาษาไทยก็ท้องกับมีน้องเนี่ยhaving a baby yes เห็นไหมโอ้โหเฮ้ยลูกเพจแล้วนี่ก็เก่งเหลือเกินexpecting yeah there's an exact word but expecting is not formal yeah expecting is not a formal word either but it sounds a little more indirect than pregnant yeah my wife is expecting so you usually say instead of pregnant my wife is pregnant I have a wife my wife is pregnant you say my wife is expecting expecting คือแปลว่าอะไรคะ expect คือคาดหวังเนาะ means you see that something is coming right you know that something is coming and that is your family member or that's your baby right so my wife is expecting or she's expecting is actually having a baby why am I doing this all right another thing is quite yeah you could say it people say it it's not that it's really impolite it's just really direct is birth control or contraception ก็คือการคุมกำเนิดนะคะการคุมกำเนิดมันก็ไม่ได้ผิดอะไรแล้วมันก็ไม่ได้หยาบอะไรแต่มันก็ตรงแต่ว่ามันมีคำที่เอาไว้อ้อมได้ there are ways to say and it's good to know yeah what's a word for คุมกำเนิดany idea a bun in the oven interesting really interesting yeah having a baby is going and being a mom she's being a mom now okay birth control contraception คุมกำเนิด
ข้อนี้ยาก yes yes it's a little tricky too it's a little tricky คุมกำเนิดอันนี้น่าสนใจอันนี้สนุก คุณถ้ากลเกี่ยวอินน้ำคิด have baby ชอบhave the baby when we are ready okay เฉลย the answer is or maybe it's not the answer but a choice that you can go for is family planning แบบเฮ้ยเราต้องคิดเรื่องการคุมกำเนิดแล้วนะสมมุติเฮ้ย we have to think about birth control instead of saying that we are considering family planning วางแผนครอบครัว very indirect yes วางแผนครอบครัวคืออะไรวะวางแผนครอบครัวก็คืออย่างนี้แหละ it's actually thinking about like how many kids do we want to really like okay not have not have more kids or something like that it's actually family planning so that's an indirect way it's not the exact equals but that's how people kind of say it indirectly and sometimes more politely yeah now another thing instead of saying old people talking we have to help old people we need to take care of old people and then people started to feel it's not that very pleasant to hear so what are the other ways you could say old people oldไลฟ์นี้จะโดนแบนนะ yes exactly elderly the elders yeah senior senior people senior person elderly people exactly or mature you could say mature as well senior citizens very good okay yeah so something like that you could say old elderly senior citizen a pensioner a retiree แบบผู้เกษียณอายุไปแล้ว you could say that as well yeah instead of we gotta help old people help elderly people senior another I think one last word and I think everybody knows this let's test it a little bit word number 11 die what can we say when someone die instead of someone die I think we rarely use the word we try not to use the word die right what do we say instead pass away yes exactly okay yeah so yes you can use the word pass away another choice sometimes people use to be laid to rest yeah and that's like already ก็คือแบบให้ได้พักผ่อนให้คนเนี้ยได้พักผ่อนแล้วเขาแบบเหมือนไปสบายแล้ว or something like that yeah so you use instead of say ตายแล้วก็ pass away ก็คือเสียชีวิตเนาะเสียเนาะ to be laid to rest is like ได้ไปพักผ่อนแล้วไปสบายแล้วไปสบายแล้ว or something like that or leave this world has left this world or something like that yeah yes yeah departed sometimes there's also the word dead and we don't say dead my dead husband we don't say that the late or the departed or deceased or something like that yeah very interesting okay ปรบมือเลยค่ะ big round of applause for yourself you guys are super duper interactive and I really hope that you gain some words to use and maybe adjust in your own wordings next time you have to use these words in different situations. Now, as a tradition or our thing in every English chit chat, we always have a discussion time where I get to talk with you a little bit more. So let's talk a little bit before, let's talk a little bit. Discussion time. I want to know, what are your favorite words in English? What are your maybe one word or maybe many words? What are your favorite words?
in English? Let me know. Me giving you a big hand. What are your favorite words in English? If you want to learn more about euphemism, I put the link down below. So our lovely admin ที่น่ารักของเรานะคะทีมงานส่งลิงก์เนาะมันก็จะมีรวม so there's like your dictionary studio binder something like that. You can check it out if you want to know more about it. Okay, your favorite word. Let's see. คุณโจ said beautiful. Oh, I like this word too. คุณว่าน unstoppable. Pretty cool. Awesome. Yay. Adore. Let me I don't think there's direct translation in Thai. I adore you. Oh, sorry. Yeah. Fantastic. Okay. Oh, I really don't know this word. Ubiquitous. What does it mean? Can you help? Ubiquitous. I don't really. Ooh, nice. I've never heard this word before. Ubiquitous. Ubiquitous. Let's hear it together. Ubiquitous. It means present, appearing, or found every day, everywhere. Oh, nice. I'm noting that down and I'm gonna use it. Okay. Adorable, stunning, felicity. Ooh, multilateralism. Wow, คุณพีท superb. Super duper. I like this one. This is my favorite word. High five. Do you know what it is? Vulnerability. I took literally many months to be able to pronounce this right. Vulnerability. ลองไปพร้อมกัน vulnerability. Oh, yeah. Vulnerability is actually it's defined in I don't have the book right now, but I've been learning about this concept. This is another word that doesn't exist in Thai เนาะคำนี้ไม่มีคำแปลตรงตัวในภาษาไทยค่ะ What it is it's defined as the uncertainty, risk, and emotional exposure. ถ้าไปแปลใน dictionary มันจะแปลว่าอ่อนแอเปราะบางแต่ it's not the same thing as weak. Vulnerability is when you are exposed to risk, to uncertainty, to emotions that you don't really like. Yeah. So vulnerability is actually the situation where you put yourself to be kind of like, come at me, the things that you don't really like, the things that are kind of the worst in human experience. So yeah, I really like this word. Oh wait, I want to talk about it more. เดี๋ยวนะคุณ Zero I love you Bond ฝรั่งอ่างหมอนี่อาจจะพิมพ์ผิดเฉยๆคือจริงๆแค่เรียกเฉยๆ Thank you. Apparently, easy, spectacular, okay, interest, exactly, insane. Oh, like name of the river? Is it the river? Is it right? I'm so bad at this. Terrific, okay. Yeah. เจอทั่วไปหมดlike prevalent or something like that, right? Ubiquitous. นี่จำได้ด้วย okay. Marginalize people. Oh, love. พี่คณะสวยจังครับนี่คำนี้ดีมากเลย Flavorful. พี่บูดี้ Okay. Try. Gorgeous. I like this word too. อันนี้ก็ไม่มีในภาษาไทยเหมือนกันเฮ้ยแหมโอ้โหชอบจริงๆเลยคุณทกลเกียรติบอกว่า resilience. Yes.
resilience is also another word that doesn't exist in Thai. It means if you go to the it's like when you are faced with problem, difficulty, stress, or any adversity, you have the ability not to avoid it or not to get any failure, but once you face with failure and hardship, you are able to recover. It's not flexibility, but you were able to recover quickly and with least damage. คือมันคือความสามารถในการแบบเจอกับเรื่องแย่ๆหรืออะไรที่ไม่ดีแล้วเรายังสามารถที่จะกลับมาในสภาพเดิมได้อย่างรวดเร็วที่สุดหรือว่ากลับมาแล้ว strong กว่าเดิมได้ There's no word in English. There's no word like this in Thai. Yeah. But okay. Reasonable. Okay. See you again is your interesting. Okay. Literally. Also yes. Literally. Auspicious. Attractive. Okay. All right. Oh, a lot of interesting words today. We should talk more about English words. We should really talk more. I prepare some. Grateful is my favorite word. There's no Thai translation. ไม่แปลเป็นไทยก็ลำบากเหมือนกันเนาะ But it's a feeling of being really recognize how amazing, how important, and thank things that you already have. It's a gratitude. Gratitude ก็เป็นคำหนึ่งที่แบบเหมือนความรู้สึกขอบคุณเนาะ เห็นคุณค่าขอบคุณไม่ได้แปลว่ากตัญญูเหมือนที่เราแปลในไทยนะคะ Or another word that I really like and maybe you like it too is the word serendipity I think so it's the situation or the phenomenon of finding something really valuable and even though you didn't search for it คือไม่ได้หานะอยู่ดีๆก็เจออะไรที่มันแบบโอ้มันล้ำค่าจริงๆเลย something like that. So I think you would hear it or you would see it a lot in a lot of songs or movies or something like that. And there's a movie named Serendipity as well. I think so. Yep. Okay. All right. So yeah, that is all that we have for today. Now, if you would like to learn with us นะคะสำหรับใครที่อยากมาเรียนภาษาอังกฤษด้วยกันอยากเก่งขึ้นแบบจริงจังนะสิ่งที่เราเรียนกันไปวันนี้ก็มีสอนอยู่ในคอร์ส English for Career Development สำหรับคนที่ต้องใช้ภาษาอังกฤษให้สุภาพขึ้นเป็นทางการมากยิ่งขึ้นแล้วก็professional มากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับการทำงานเนี่ยก็เป็นอันนึงที่แบบเราต้องพยายามระวังนะว่าให้เราพูดแล้วมันจะดูห้วนไปไหมมันอะไรไปไหมก็เป็นเนื้อหาหนึ่งที่เราสอนไว้ maybe 1% of the course นะคะแล้วก็เราก็จะสอนวิธีการ communicate แบบนี้ที่ไม่ใช่แค่การจำว่าอันนี้แปลว่าอะไรหรือว่าต้องจดจำว่าประโยคมันเรียนยังไงแต่ว่าสื่อสารยังไงให้มันดูเราพูดแล้วมั่นใจมากยิ่งขึ้นสื่อสารได้ดีมากยิ่งขึ้นแล้วก็ผู้รับสารก็เข้าใจเราแล้วก็ฟังดูดีมากยิ่งขึ้นนะคะ If you want to learn with us ทานเสียเวลาตรง sound effect เนี่ยนะฮะ Mid-year celebration ladies and gentlemen กลางปีพอดีนะคะเราก็เลยมีโปรโมชั่นพิเศษสุดๆที่นานๆทีมีครั้งหนึ่งก็เป็นครั้งแรกของปีนี้แล้วก็ไม่ได้มีบ่อยๆนะคะก็เป็นช่วงกลางปีพอดีนะคะเราก็เลยอยากที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับพี่ๆน้องๆที่อยากมาเรียนด้วยกันกับเราเนาะเพราะฉะนั้นก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับใครที่อยากที่จะเรียนแล้วก็เลยอยากให้ตอนนี้เป็นช่วงกักตุนความรู้เนาะเป็นช่วงที่ทุกคนสามารถตัดตวงได้มากที่สุดสำหรับใครที่วางแผนอยากเก่งภาษาแบบจริงจังไปแบบยาวๆคือวางแผนและ maybe this year อยากที่จะเก่งภาษาแล้วก็มีขั้นตอนของตัวเองว่าอยากที่จะเริ่มตั้งแต่ปูพื้นฐานหรือปูพื้นฐานแล้วลงลึกเรื่อง conversation ปูพื้นฐานแล้วลงลึกเรื่องการออกเสียงหรือแบบอยากที่จะ professional build ตั้งแต่เรื่องของการใช้ในที่ทำงานอีเมล business meeting ต่างๆอะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นโปรโมชั่นพิเศษสำหรับใครที่ต้องการสมัครคอร์สที่1สมัครคอร์สที่1คอร์สที่2กับคอร์สที่3ลดทันที 50% นะคะก็คือใครที่สมัครในช่วงนี้ตั้งแต่เดือนนี้เป็นวันนี้จนถึง30
มิถุนายนนี้คอร์สที่2คอร์สที่3คือลดทันที 50% นะคะวิธีง่ายๆเลยก็คือเรา1คือเราสมัครสมาชิกบนเว็บไซต์ www.farangangmo.com นะคะแล้วก็เดี๋ยวส่งลิงก์ข้างล่างให้เนาะถ้าใครดูจาก YouTube ก็จะอยู่ใน description เลยนะคะแล้วก็2ก็คือเลือกคอร์สที่เราอยากที่จะเรียนนะคะใส่ตะกร้าไว้ระบบมันก็จะลดให้อัตโนมัติเลย 50% สมมติเราเลือกผู้ฝรั่งได้อังกฤษบวกกับ conversation อย่างเงี้ยมันก็จะลดคอร์สที่เป็นคอร์สราคาเต็มเป็นคอร์สแรกเนาะแล้วคอร์สที่2เนี่ยก็คือมันก็จะลดให้เลย 50% นะคะถ้าคอร์สที่3อีกก็ลดไปอีก 50% นะคะก็ให้มันอยู่ในครั้งเดียวกันที่เรากดสั่งซื้อนะถ้าเราไม่มั่นใจว่าเอ๊ะอันนี้เราจะชอบไหมมันจะเหมาะกับเราไหมแนะนำให้ไปทดลองเรียน you can try free lessons นะคะทุกคอร์สบนเว็บไซต์ที่ www ฝรั่งอังหมอเนี่ยทุกคนกดเข้าไปดูปุ๊บมันจะมีประมาณ 4-5 บทเรียนที่สามารถทดลองเรียนฟรีได้เลยอยากให้ทุกคนมั่นใจว่าแบบอันเนี้ยเหมาะกับเราชอบเนื้อหาแบบนี้เราอยากเรียนรู้ประมาณนี้เหมือนที่ทุกคนเข้ามา interact กันในวันนี้เนาะก็ลองดูว่าเราชอบเนื้อหาแบบนี้ไหมแล้วก็ลองกดเข้าไปเรียนก่อนก็ได้แล้วค่อยตัดสินใจว่าอันไหนเหมาะกับเรานะคะ yeah and then after that you can หลังจากนั้นก็พอมันใส่ตะกร้าเสร็จปุ๊บมันลดอัตโนมัติเราชำระเงินปุ๊บก็สามารถเข้าเรียนได้เลยทันทีแล้วก็ทุกคอร์สของเราตอนนี้ก็คือไม่ได้จำกัดเวลาเนาะทุกคนสามารถดูยาวแบบไม่จำกัดเวลาได้เลยไม่คือจะกลับมาทบทวนเมื่อไหร่ก็ได้คือสมมติว่าเราสมัครไว้ตอนนี้นะคะเราอาจจะยังไม่มีเวลาช่วงนี้แต่ว่าถ้าเราสมัครไว้ก็คือกลับมาเรียนมาดูซ้ำมาย้อนกี่รอบก็ได้คอร์สนั้นก็เป็นของทุกคนเลยนะคะโอเคมีอะไรให้เรียนบ้างนะมีอะไรบ้างที่น่าจะเหมาะกับแต่ละคนนะคะเมื่อกี้มีคนถามเข้ามาเยอะว่ามีตั้งแต่ปูพื้นฐานเลยไหมนะคะก็จริงๆเราจะมีคอร์สตั้งแต่ปูพื้นฐานเลยแต่ของน้าเนี่ยน่าจะอาจจะฝรั่งอังหมอเนี่ยอาจจะไม่ได้ปูพื้นฐานเหมือนกับในระบบการศึกษาปกติเนาะคือเราจะเน้นเรื่องของการสื่อสารเป็นหลักเพราะฉะนั้นใครที่โรงเรียนกับเราเนี่ยค่ะก็คือเป็นคนที่อยากที่จะเน้นการสื่อสารให้ถ้าปูพื้นฐานนะคือสื่อสารให้มั่นใจพูดให้มั่นใจพูดให้มันคล่องมากยิ่งขึ้นโต้ตอบให้มันดูเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นแล้วเอาไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันอันนี้ก็จะมีคอร์สพูดฝรั่งได้อังกฤษสีฟ้าอันนี้นะคะอันนี้จะปูพื้นฐานทุกอย่างที่ต้องรู้เพื่อให้เราสามารถสื่อสารแล้วก็พูดได้อย่างมั่นใจนะคะ conversation สนทนาลื่นไหลมั่นใจ100%อันนี้จะเน้นในเรื่องของการสนทนาโต้ตอบให้มันลื่นไหลดูเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นในชีวิตจริงเขาใช้ยังไงนะคะมันก็จะรวมไว้ให้หมดแล้วมีวลีตายตัวเทคนิคต่างๆ resource ต่างๆนะคะ pronunciation พูดเหมือนได้ออกเสียงเป๊ะเวอร์ก็จะเป็นเน้นเรื่องของการออกเสียงให้มันมั่นใจมากยิ่งขึ้นพูดแล้วมันดูแบบเป็นธรรมชาติดูเป็นมากยิ่งขึ้นนะคะเราอาจจะไม่ได้ลงลึกในเรื่องของหลักการ IPA มากนะเพราะว่าตอนน้าฝึกมาคือน้าฝึกมายังไงแล้วมันเวิร์กน้าจะรวมไว้ให้ทุกคอร์สเลยถ้าอันไหนที่น้าไม่ได้ฝึกมาหรือไม่เคยให้นักเรียนลองทำแล้วมันเวิร์กน้าจะไม่ใส่ลงไปนะคะเพราะฉะนั้นอย่างของน้าเนี่ยน้าฝึกมาน้าแทบไม่ได้รู้แบบกฎแบบการออกเสียงตัวนี้อะไรอย่างนี้ IPA อะไรอย่างเงี้ยนะคะคือใส่ไว้ให้พอได้ไอเดียนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วไม่ได้อยากให้ทุกคนไปนั่งท่องจำหลักการเพราะว่าอย่างคนนั้นนะก็ไม่ได้ฝึกมาแบบนั้นแล้วก็นักเรียนที่ผ่านมาเป็นหลักหมื่นคนที่ผ่านมาเนี่ยก็คือไม่ได้ถึงไหมไม่ถึงไม่ได้หลักพันที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ไม่ได้มาในทางนั้นเพราะฉะนั้นเราก็จะรวมเทคนิคที่เราคิดว่ามันเป็นช็อตคัทสำหรับคุณให้ไม่ต้องไปจำเป็นจะต้องท่องหลักการมากนักเน้นสื่อสารให้ได้จริงนะคะ Think in English คิดเป็นภาษาอังกฤษพูดได้คล่องไม่ต้องท่องจำอันนี้จะเน้นเรื่องวิธีการฝึกให้เข้ากับสมองให้จำได้ใช้เป็นพูดคล่องมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็สำหรับใครที่ชอบเนื้อหาแบบเมื่อกี้นี้ทำยังไงให้สื่อสารพูดดูสุภาพขึ้นดูทางการขึ้นดูโปรมากยิ่งขึ้นพวกนี้เราจะสอนไว้ใน English for Career Development นะคะอันนี้จะเป็นคอร์สที่เน้นในเรื่องของการใช้ภาษาอังกฤษให้โปรขึ้นสำหรับการทำงานโดยเฉพาะนะคะ Speak Brilliantly จะเน้นเรื่องของการ present เป็นภาษาอังกฤษให้ดูโปรมากยิ่งขึ้นแล้วก็ดึงความสนใจคนได้พูดแล้วดูน่าสนใจพูดแล้วดูเป็นมืออาชีพนะคะ Teach English is cool อันนี้สำหรับใครที่พอได้ภาษาอังกฤษอยู่แล้วอยากที่จะใช้ทักษะตรงเนี้ยสอนออนไลน์หรือว่า side hustle side project หรือว่าสอนลูกสอนหรือในองค์กรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะเราจะรวมพวก know how resources community ที่ช่วยในเรื่องของการสอนภาษาออนไลน์โดยเฉพาะนะคะ yeah I think that should be very much it สำหรับโปรโมชั่นอันนี้ก็คือไป
กดบนเว็บไซต์เนี่ยมันก็จะลดให้อัตโนมัติเลยนะคะแค่เข้าไปที่ www.ฝรั่งอ่านหมอย้ำอีกครั้งนึงถ้าเกิดสมมติว่าใครแบบอยากที่จะลงเรียนลองทดลองเรียนฟรีได้ก่อนเลยนะคะเพราะว่าจะได้มั่นใจว่าเราได้เนื้อหาแบบที่เราอยากที่จะเรียนจริงๆนะคะโอเค Yeah, I think that should be very much it for today. If you like this episode of English Chitchat, please leave a like, share this with your friend, your family members, so all of us can practice listening and interacting in English together to get over our fear of making mistakes and just trying to use English. How was the session today? เป็นไงบ้างคะ How's the session today? How's the session? How's the session today? Do you like it? Or maybe what do you want to do next time? Please suggest, give your suggestions and whatever you want. We can take a look at it and we can work on something next week and week after and after. Yeah, something that you want to do. And if you would like to follow us on other social media channels, we have Facebook, YouTube, Instagram, Line today. We have Line today. Did you know? Guys, ทำไมต้อง hype ขนาดนี้ We have Line today. อุ้ยเลขสวยมากโอ้ไม่ได้ละไม่สวยแล้วโอเคwe have Line today now, so you can always check out our Line today channels, and we updated our content every single day. So please go and follow us on Line today as well. We have Line official and TikTok. We're everywhere. So I hope you enjoyed the session today. ขอบคุณมากๆเลยนะคะ Thank you so much for such a fun experience today. I hope you gained something useful out of this, and together we can help each other improve our language skills, communication skills. I'm learning from you as well, and I hope we can learn together and helping each other get better at everything that we want. Okay, and that's it for English Chit-Chat today. Have a good night. I will see you again very, very soon. Have a good night. Bye-bye. สวัสดีค่ะ